Наркотик тӗнче шайӗнчи хӑрушлӑх пулса тӑни кашнинех пӗлмешкӗн тивӗҫ. Ӑна пула ҫулсерен пирӗн ҫӗршывра пин-пин ҫын пурнӑҫран уйрӑлать. Хӑрушӑ та тискер вӑрҫӑ пырать тейӗн, палӑртрӗ Раҫҫей патшалӑх наркотӗрӗслевӗн пирӗн республикӑри управленийӗн ертӳҫи Евгений Барсуков журналистсемпе тӗл пулнӑ вӑхӑтра. Лӑпкӑ Чӑваш Енри лару-тӑрӑва пӗлтӗрхи авӑн уйӑхӗнчи ӗҫсем шуйхатрӗҫ. Ун чухне пӗр вӑхӑтлӑх республикӑн тӗп хулипе Ҫӗнӗ Шупашкарта 20 ҫын вӑхӑтра тупса палӑртман туртмалли хутӑш мӑкӑрлантарса минренӗччӗ. Вӗсенчен иккӗшӗ ҫул ҫитмен ҫамрӑксем пулнӑччӗ. Наркотӗрӗслевпе тивӗҫлӗ ытти служба тӳрех хӑй ӗҫне пикеннӗрен кӑна минретекен синтетика майӗпе тунӑ наркӑмӑш тутакансене тата унпа усӑ куракансене вырӑна лартнӑ. Унтанпа лару-тӑру паян лӑпкӑ, палӑртрӗ Федерацин наркотиксен ҫаврӑнӑшне тӗрӗслекен Чӑваш Енри управлени ертӳҫи Евгений Барсуков. Вӑл наркотӗрӗслев пурнӑҫланӑ иртнӗ ҫулхи ӗҫ-хӗлпе паллаштарчӗ. Республикӑра наркоманипе вирлӗ кӗрешнӗрен ӳсӗмсем Раҫҫей шайӗнче те курӑмлӑ. Ушкӑнпа каварлашакан наркопреступниксен ушкӑнӗсемпе тухӑҫлӑ кӗрешнӗрен Чӑваш Ен пӗлтӗр иккӗмӗш вырӑна тухнӑ. Пуҫарнӑ уголовлӑ ӗҫсене вӗҫне ҫитерсе суда ҫитерес енӗпе те эпир Раҫҫейре тӑваттӑмӗш. Чӑваш Енре наркопреступноҫа пуҫа ҫӗклеме паманран ӗнтӗ кунта ытти регионсенчи пек тӗрлӗ усал-тӗсел тымар яраймасть. Ҫапах та наркӑмӑшпа туслашакансен йышӗнче ҫамрӑксем нумайланни шухӑша ярать. Федерацин наркотиксен ҫаврӑнӑшне тӗрӗслекен Чӑваш Енри управленийӗ тата хастартарах ӗҫлеме тытӑнас кӑмӑллӑ. Наркотӗрӗслев малашне чирлисене реабилитацилес енӗпе те ҫан тавӑрсах ӗҫлесшӗн. Ку енӗпе тар юхтармалли пайтах, терӗҫ пресс-конференцире. Игорь Поручиков, Республика.